Bormar adijja koum ókkol. Rohingya córmo ki? Rohingya córmo ki refugee camp? Añára ere Bangladecor mazé bisar saite aiccí de, añára ere hálot saite aiccí de no, añára zaiyum goi. Ó añárar dec dhakor dec ókkol, añára de Rohingya de yián onora zano. Bangali re Rohingya. Rohingyar mosola yián political crisis. Rohingyar mosola yián geopolitical crisis. We are ready to go home. We are not asking for sympathy. We are asking for justice. We are not asking for charity. We are asking our fundamental rights. 25 Augustor mazé ze añáráre zoto kissú nirzaton ókkol goijjé, añáráre homeless gorí óre, childless gorí óre, añárar ekkán motherland accíl, yiánottu ze añáráre nirzaton gorí óre, mani onnai gorí óre ze bair gorí diyé, ei yiánor din ibáre ze añára falon goríbolla hoiyóre añára aijja eçé beggún de gather óiyi, beggún de dol óiyi. Giya ziyór hon táki fán, añára Bangladecót táki no sai, añára añárar decót añára zaite goi sai. Añára ere Bangladecór mazé bisar saite aiccí de, añára ere hálot saite aiccí de no, añára zaiyum goi. E Bangladec ze zagar zominor mazé añára tíyaiyóre hotá hoi, 9 mace Bangladec azad ói giyé, ho mace azad óiye? 9 mace Bangladec azad óiye. Añára Rohingyattu 9 bosór lagiyé de nat doriyar ikká zana amar yara. Añára zagar ki nat doriyar? Komersen mani añáráre 9 bosór modot diyé de, racén diyé de. Ítara buijjé de Rohingyar mosola yián humanitarian crisis. Añí aijja hoói de Rohingyar mosola yián humanitarian crisis no. Rohingyar mosola yián political crisis. Rohingyar mosola yián geopolitical crisis. Arkanor bacá, Arkanor king, Arkanor zomindari, añára wafes loito mone hoódde óile izzotor sáte hók loi furafuri nizor decót za foribó. Yián Rohingyar cópno. This is the dream of Rohingya community. Rohingyar cópno ki? Arkan. Rohingyar cópno ki? Rohingyar cópno ki refugee camp? We remember our villages that are destroyed, our home that are taken from us, and the painful journey that forced us to leave our beloved homeland Arkan. Though years have passed, our own remains, yet our hope remains stronger. We are not asking for sympathy. We are asking for justice. We are not asking for charity. We are asking our fundamental rights. We dream of returning to our beloved homeland Arkan in Myanmar with safety, dignity, citizenship, and equal rights. Añára zodi zoro fura dol, bekkúne ek awaze, one voice ói, ek platform ot ai, ekzonor hotá dóri, incállah, añára ek gurutto ekzonor mili Arkanot zaite óile Arkan ehón faiya ne no faiya? Arkan faiya ne no faiya? Añárattú ebbe nai hoilé, Arkan hoilé asé, añárattú ebbe nai hoilé, naraye takbir! Naraye takbir! Bangladesh government, international community, and the public of the Bangladesh, we are ready to go home. We are ready to go home. Añárar ma boin suru goijjé, kiyá gorí kiyá dóra. E suru bái bisar loibolla, bisar faibolla, bodola loibolla toiyar asó né? Suru bái bodola loibolla toiyar asó né? Aijja 9 bosór añára intezar gorí roiyí, duniyai kessú goríbo. Goijjé né ze? Goijjé né? Ehón ki goríba? Añárar zulumor bodola. Nizor decór sári foror decót aito mon no sai, Mog Bormaye plan gorí diye añárare giyalai. Añára zulum háidde beggún zanonor foriyó, 9 bosór añára refugee mari kiyólla roilam? Añára refugee kiyólla roilam? Añárattú dhaktor ói faitto etókkale manúic, añárattú mastor ói faitto, injiniyar ói faitto, añárattú zobin accíl, gudá accíl, duniyar insanottú táke de ze sompotti beggún accíl. Añára ki kosúri goijjí de, añárar zobinottú añára lorai diyé de. Onorá añárar saáize kiyá táikko? Aññí hoi aros goijjóm de, añára rifuzi mazé táito no sair, Banglar zobinor uore añára táito no sair, añár decót añára zaito sair. Onorá añárare, onoráttu zedún karwai asé, ín beggún estemal goríyore añárar decót añárar kibábe diba de yián onorá toiyari óibo buli acá gorír. Ó añárar dec dhákor dec ókkol, añára de Ruáingga de yián onorá zano. Dokument fottor loi duniyar mazé sobut asé. Añára aijja 9 bosór foijjonto añára zaibálla rasta kán no fair. Onoráre aros gorír de, añárar insán hásiyote héyal goríyore añárar decót añára zai faribálla rasta do. Ó mor adijja koum ókkol, tuáñrattu ektelaf goríballa de, fáth goríballa cómoi nái. Onorá jenerecon ókkol, uçódde fuain ókkol, ín borbad zaibói goi. Zedún lidar asó, zedún ulama ókkol asó, zedún mastor ókkol asó, zedún kabel manúic ókkol asó, zedún siyasot gorédde manúic ókkol asó, beggún ek felathot, ek abasot aiyó. Ar zedún tonzim gorédde manúic ókkol asó, beggún ek abasot, ek nozorot aiyó. Añárar moksód Arkan bano, añárar dec, añárar moksód azad bano. Añára zodi aijja e hálotot táki de óile, muúmikká jenerecon ibá borbad zaibói goi, Ruáingga duniyaittú fori zaibói goi. Tuáñra duniyair nozdiko izzot no faiba, Allar dorbarot zaiyóre izzot no faiba. We are Rohingya youth. We will never forget our real history. We don't want to revenge. We want justice, dignity, peace and better future. Sinta sinta háta bosór giyé goi furai, kemfor mazé rifuzi nai, fara ar no sai. Arkanot zaiyóre yó jenerecon beggúne din yiánoré yadgiri rakíbo de kiyólla hoilé, ek lombor mazé gura bacca ókkol mari felaiyé, dui lombor mazé maiyafuain ókkol mari felaiyé, tin lombor mazé maiyafuaindóre rep goijjé, baade hoicca hoicca fuain ókkol maijjé, fottí ekkán sizoré nosto goijjé de, endilla ekkán dinoré rikognicon faibolla, ekkán rejistar faibolla duniyaittú añára beggúnottú zimma de tolla. Jenerecon zibá aibó, íbaye faliyóm de, yíanor ekkán añára saimbol daháiyum, yar baade negoicom, moriyum, añára dua ontoriyóre, añára to onoráre hana bar gorí, hana bala kiyamot foijjonto onorá fali zaibo de, wada ne de. Bangali ne Rohingya? Bangali ne Rohingya? Dhaka ne Arkan? Bangla ne Arkan? Allah, Ruáingattú bóle dec nái. Allah, dec sára Ruáingar. Allah, zibonor gunáre maf gorí di Ruáingare Arkanor girós banai de, Allah. Allah, Ruáingare Arkanor girós banai de, Allah. Allah, duniyar sammain futu bile lagori saile, Allah, duniyar maze Ruáinga bade gór sára ar kiyó nái. Allah, Ruáingar hókor maze Arkanore azad gorí de, Allah. Zita Channel, acá raikkúm.